Hope you're enjoying the music right now on Gold FM. Only the classic hits, especially if you're spending your time at home or around the office. I certainly hope you're taking it easy and enjoying the music coming your way. Well, I got a whole lot more to keep you moving and to keep you going right up until you reach knock-off time. I'm Kara. Join me every weekday from 2 to 7 on The Ride, only on Gold FM. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vaqaqa tiko na ovisa e dua na ka e a yaco ena vanua ni saravanua mai Momi. Vakaraitaka na gusu ni vosa ni tabacakacaka ni ovisa ko Ana Naisoro ni dua na ilawalawa iTaukei ni qele mai Nabila kei Momi era a laki vakacacana na cakacaka ni saravanua ena Cloud Nine ena dua na valenikana ciri mai Momi. Era tukuna na itaukei ni qele ni sa benuca tiko na nodra iqoliqoli na valenikana ciri oqo. Vakaraitaka na itaukei ni Cloud Nine ko Tony Philip ni o ira na tagane oqo era a tauri selekava tu ka ra musuka na dali ka vesuka tu na valenikana ciri oqo. E sa saga vakaukauwa sara tiko na Lotu Wesele e Viti me caka na veivakaduavatataki ena bose ko Viti ena macawa mai oqo. Sa na tekivutaki ena nona mai vakaitavi ena cakacaka ni veivakatikori vua na qase levu na peresitedi vakacegu ni Lotu Wesele e Viti, o Talatala Josateki Koroi. O Talatala Koroi e a tauri vakaukauwa mai vua na itutu vakaqase levu ena 1987. E tukuna na ivunivola levu ni lotu ko Talatala Tevita Nawadra ni a sega ni qarava kina ko Talatala Koroi ena yabaki oya na cakacaka ni veivakatikori, ia ena qai qarava ena yabaki oqo. Nikua na Raksha Bandhan, dua na ivakarau vakaHindu mera dau yalataka kina na tagane na nodra taqomaki ira na ganedra. Oqo ena nodra vesuka e dua na wa kei na liga i ganena e dua na yalewa. Na raki era duidui roka ka duidui tale ga na kedra italitali. Ki na qito, na timi ni Suva, Nadi, Lautoka kei Tailevu e dau namaki tu me ratou dau laki sota ena vatagedegede e cake. Ia oqo e laurai ni ra mai vakacaca vakalevu vei ira na veitimi eso me vakataki Koro, Tavua, Vatukoula kei Kadavu. Dina mai soso toka na rara oqo. E tauri rawa ni a oso na ikarua ni siga ni sotasota oqo. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Watisoni Delai. Namaki au mai ni wase ni gauna vakarautaki na Lali ni Yakavi, mai na 3 ki na 7, ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM, naba dua ena sere.